Ministériu Saúde fasilita formasaun kona-ba asisténsia aprovizionamentu no instalasaun oksijéniu ba iha parseiru dezenvolvimentu saúde. Administradór Divizaun Fundu Globál Ministériu Saúde, Noé Gaspar Pinto da Silva, ba jornalista sira iha Hotel Nou Turismo Dili, kuarta-feira semana ne'e. Nia afirma, formasaun ida-ne'e ho objetivu atu halo formasaun ba jestór saúde no Ministériu Saúde, ho nia órgaun autónomu sira, bele prepara an di'ak liu bainhira konstrusaun planta oksijéniu ne'e realiza, atu ekipa sira bele servisu ho sustentabilidade. Objetivus ba ita-nia formasaun, primeiru ita atu halo formasaun ba jestór sira, Ministériu Saúde ho ninia órgaun autónomu sira, para atu bele prepara an di'ak liu bainhira kuandu ita-nia konstrusaun planta oksijéniu realiza. Oinsá ita servisu hanesan ekipa ida para atu haree kona-ba ninia sustentabilidade. Tanba de vez em quando ita halo buat ruma, presiza haluha tiha katak ninia funsionamentu kontinuadu, presiza mós oinsá ita haree kona-ba ninia kondisaun. Tanba ne'e mak iha formasaun loron rua, ohin, ba jestór, mós kolega profisionál tékniku sira, para atu mai karik planta ne'e estabiliza, ita presiza etapa-etapa hanesan ida-ne'e. Depois karik orsida ninia finance haree, i mós haree kona-ba ninia kustu sira, i mós ninia funsiona la'o bele di'ak. Ne'ebé iha apoiu Fundu Globál nian, ami mai kedas ona ho garante ba tinan 5, karik ninia spare parts, ninia aat, saida ruma, iha ekipa provider ne'e kontinua fó apoiu para asegura ke funsionamentu la'o nafatin. I planta hanesan ohin ita-nia diretór hospitalar aprezenta katak ida-ne'e esensiál tebes ba Timor, tanba ita de vez em quando ita halo importasaun, ninia kualidade, kuantidade la sufisiente, tuir ita-nia rekizitus. Tanba ho inisiativa ne'ebé maka husi Ministériu Saúde, husi diretór hospitalar apoiu, ida-ne'e apoiu tebes para ita bele estabiliza, bele fó servisu ida ke di'ak liu ba atendimentu públiku ba ita-nia komunidade, ita-nia populasaun. Sin, iha hanoin rua, katak ita-nia produsaun oksijéniu, tuir númeru ne'ebé maka SAMES aprezenta agora daudaun la to'o. Entaun maka iha produsaun, konstrusaun planta oksijéniu ne'e sei fornese ba Timor laran hotu. Iha hanoin standar ne'ebé maka presiza atu harii maka planta ne'ebé maka sei prodús silindru oksijéniu 200 to'o 300 para bele fornese ba iha ita-nia populasaun, fasilidade saúde. La'ós de'it governu nian, maibé mós ba iha setór privadu sira. Ne'ebé mós ami haree ekipa World Health International ne'e halo ona assessment loron rua, ida halo iha SAMES, ida halo iha Hospital Nasionál, i atu haree took ninia efisiénsia, efikásia, oinsá para bele fornese servisu di'ak liu. I mós halo ona estudu ida kona-ba nesesidade oksijéniu ba iha territóriu, munisípiu ne'ebé mak presiza liu, fasilidade ne'ebé mak presiza liu, sei halo estimasaun ida para oinsá atu korresponde ba ita-nia nesesidade. Ne'ebé de vez em quando, karik iha futuru, planta ne'e sei prodús silindru ida, karik tuir ita-nia rekizitu. Iha fatin hanesan, Diretór Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar, Nilton da Silva hatutan, durante ne'e oksijéniu sei importa husi rai-liur, no mínimu ai-moruk tenke iha estandar. Ne'e katak durante ne'e ita-nia oksijéniu ita hetan importasaun husi rai-liur. Ita seidauk iha produsaun ita-nian. Ita perlu kuali oksijéniu, ita seidauk kuali medikál. Gas seluk ne'ebé maka ita uza iha fasilidade saúde. I kona-ba pergunta ne'ebé maka ai-moruk, ne'e katak, ya, tantu ekipamentus médiku, ai-moruk, hotu-hotu iha standar. Mínimu standar ne'e, ou ita bolu minimum requirement ne'e tenke iha, husi parte oksijéniu, se ita bele define indikadór, maka ita haree husi purity. Purity husi oksijéniu rasik, ita koko ninia kuantidade ne'ebé maka rekomenda husi OMS, ne'ebé tenke 95%. Ne'e ita haree ba ninia kuantidade. No formasaun ne'e rasik hala'o durante loron rua ne'ebé fasilita husi Divizaun Fundu Globál, Ministériu Saúde, ho totál orsamentu hamutuk 700.000 dólares amerikanu, ba faze inisiativa nian. Reportajen Marquita da Silva, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.